he sentence hi mizo tonga kan le hianin kan le sul tlang pui thin ani chuwang chuanin voina hianin he sentence aman dan le engtiangin nge achan kan leng ti hi kan sir ho don ani chuwang chuan he video hi atir tang atop thlenglo en chuk ro he sentence you can say that again hi mizo tonga angial ngana kan let ani chuanin isoinon le thayania emo kha isoinon le thai o ti depon kan soi thayang chu ma se sap ho hianin he sentence an mang hianin khatiang khanin an mang lova ti chuan an soi tumpo ani hek lo ni chuwang chuan tuna hianin kan zir ho don ni example close soinga I refia war mayang entirna I am so tired of studying for exam. I am so tired of studying for exam. Omje chunge di chuanin exam ta na lekha ka zirna hi ka chau pui lutuk emo exam ta na lekha ka zir wang hian ka chau lutuk ti na ani mai ni ti chuanin hetiang hianin ibula ompa khanin alo soi veta you can say that again I have been studying all week. You can say that again. I have been studying all week. Omjia chu nge ti chuanin ta hian you can say that again hi isoinon le thai o ti khanin hemi sentence a hianin kan le thai lo ani omjia chu nge ti chuanin ani tak meu mai ang chi te ti chuanin oi avan ni em ang chi te khatingan soina khanin kan mang thai ani sap chuanin that's right khatingan soina khan mo chuwang chuan heta hianin you can say that again hi enge di chuanin ani khop mai mo ka tluanin lekha nge niang ka zir char ti na ani mai ni rithiamem ole sentence panhina it is so cold today. It is so cold today. Omje chunge di chuanin vo in hi avot lutuk ti na ani mai ni di chuanin ibula ompa khanin vot alo ti vet ta ani khop mai tia asoidu ani chuanin hetiang hian alo soidon ni you can say that again it is freezing. You can say that again it is freezing. Omje chunge ti chuanin ani khop mai ngenyang avot lutuk ti na ani mai ni freezing ti chu avot lutuk tro pangai aya vot lutuk ang chi kha freezing kan mang thai ani ti chuanin sentence apathum na Moya is so generous. Moya is so generous. Omje chunge di chuan Moya hi nge di chuanin athil phal lutuk ti na ani mai ni ti chuanin ibula ompa khanin athil phal sia pokha lo ria ani khop mai emo isoidik lutuk khatia soina khanin you can say that again he donated a lot of money to charity. You can say that again he donated a lot of money to charity. Omje chunge di chuanin ani khop mai ngai di chuan hemi charity mi tan pui na po hianin poisa tam tak a tho emo poisa tam tak a pe ti na ani mai ni he donated a lot of money to charity atiang khanin kan mang thai ni you can say that again ha isoino le thai o tina kan mang la o ti chuanin adot le atan hetiang hianin kan mang le thai ani everything is expensive today. Everything is expensive today. Omje chunge di chuanin engkim hi tunlaya chuanin atau vek tina ani mai ni engkim hi tunlaya chuan atau vek to tina ani mai ni you can say that again I can't buy even eggs. You can say that again I can't buy even eggs. Omje chu enge ti chuanin adikhom mai emo anilutuk artui tangial po kalai thai to lo tina ani mai ni Rithiamem I can't buy even eggs. Artui tangial po kalai thai to lo tina ani ti chuanin apangana ni bok atop natan chuanin vegetables are too cheap. Vegetables are too cheap. Omje chunge ti chuanin hemi thlaina thlaira te hi antlom lutuk antlom dana po a uchuak lutuk tina ani mai ni chuanin ibula ompa khanin an ngai to thildang zong a to vekta thlaina thlaira hi tlom lutukin a hriata chuwang chun hetiang hianin I hne na lo soita you can say that again it should be more expensive. You can say that again it should be more expensive. Omje chunge di chuanin isoidi khop mai emo anilutuk emo ani khop mai ani chuanin thlaina thlaira te hi hai aya an to hi angai ti na ani mai ni hrethiamem
Oh, ole, you can say that again hi isoi non le thai o ti na hianin sap ho hianin an mang lo ni chu wang chuanin tuna kan zir hi you can say that again hi mi ho in thuan soi kha ani khop mai emo adik lu tuk tia I thlop na isoi na khanin I mang thai ani ti chuan nang ma soi du kha isoi zom le mai tur ani hrethiam em ole he video hi thai ti zong te chuanin milo subscribe sala chuanin mamo tur ngai hret I thin te na po milo share sang nge nge tu chen ka som tak che ni ole next video kan hule don bye bye